Gadewch i ni weddio. Diolch yn un ti o Dduw unwaith eto am bob un braint, ar y braint o'r newydd o cael dod ger dy fron, ac yn dod o flaen o'r seddfaint sydd yn o'r seddfaint o'r ras, ac yn dod oherwydd y ras di yn ein croesawu ni, ac hynny trwy heiddiannau dy fab yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n yn llawenhau felly o'r newydd, ein bod yn gallu dod at gyda'n mawl, gyda'n deisyfiadau, ac i ni yn gofyn i ti o Dduw. Wrth i ni ddiolch i ti am yr Efengyl sanctaidd, yn gofyn i ti'n helpu ni i fod ar hyn dylsyn ni fod yn y dyddiau dyrys yma, a byddwn ni'n cael nerth i fyw bywydau sydd yn debyg i'r arglwydd Iesu Grist. Terd, helpa ni yn hyn o beth, nertha ni diogelan hamser nawr, i ni'n gofyn hyn o'r tre enw ac heiddiant i'n arglwydd Iesu Grist. Amen. Cyn i ni ddarllen o air Duw, chydig o gyhoeddiadau, atgoffa chi am yr hyn sydd ar gael ar wefan Nghapel a Rhath. Yr oedfa bregethu ar Brynawn Sul, oedfa yn cyhoeddi ffordd iachawdwriaeth yr Efengyl am hanner awr wedi 3. Yna ar ddillun emynau'r Efengyl ac yna yr astudiaeth feiblaidd hon Egluro'r Efengyl ar ddydd Mercher am 6. Nawr gadewch ni ddarllen o air Duw, llyfr y Salmau. Gen i ddarllen yr 8 adnod gyntaf o Salm 119. Salm 119, dechrau yn yr adnod gyntaf. Gwyn fyd y rhai perffaith ei ffordd, y rhai arodiant yng nghyfraith yr arglwydd. Gwyn fyd y rhai a gadwant ei dystiolaethau ef ac ei ceisiant ef a'i holl galon. Y rhai hefyd ni wnant anwiredd, hwy arodiant yn ei ffyrdd ef, ti archmynnais gadw dy archmynion yn ddyfal, o am gyfeirio fy ffyrdd i gadw dy ddeddfau. Yna ni'n gwaradwyddyd pan edrychwn ar dy holl orchmynion, clodforaf y di ag uniondeb calon, pan ddysgwyf ar nedigaethau dy gyfiawnder, cadwaf dy ddeddfau, o na ad fi yn hollol. A bydd y bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Nawr gadewch ni edrych ar y benod nesaf yn llyfr Jesu'r Ail Holiness, llyfr Sancteiddrwydd, penod 19, yn dod at ddiwedd y llyfr, Deall yr Amseroedd, ac mae'n gosod y benod hon yn seiliedig ar yr adnod honno yn 1 Chronicle penod 12, y 12fed benod, ac adnod 32. Yr rhai a fedrant ddeall yr amseroedd i wybod beth a ddylai Israel ei wneithir. Nawr ten, mae hyn yn adnod mor bwysig. Mae yn llawn cyfarwyddyd sydd yn berthnasol ar gyfer bob un oes. Mae yn amlwg o'n diwedd fod yn berthnasol ar gyfer pob un oes. Geiriau a ddywedyd am lwyth Isachar, y nechrau teyrnasiad Dafydd. Wedi marwolaeth Saul, yr oedd rhai yn ansicr pwy a ddylsant ei dilyn. Ac felly mae ni'n gweld problem sydd wedi codi ei phen ar hyd y canrifoedd. Mae yn broblem sydd wedi achosi dryswch anferthol i lawer un o bob cenhedlaeth. A dyma beth oedd yn y cyfnod yma. Ai dilyn y teulu Saul neu dilyn y brenin Dafydd? Nawr fe ddath rhai a sefyll yn gadarn gyda Dafydd. A dyna oedd yn wir o rai o blith llwyth Isachar. Ac roedd yr ysbryd glân fan hyn yn rhoi clod arbennig. Ac yn cyfnodi'r clod iddynt. Yr rhai yma, un ni'n disgrifio fan hyn, yr rhai a fedrant ddeall yr amseroedd i wybod beth a ddylai Israel ei wneithir. Nawr dyna i chi batrwm i ni ei ddilyn. Mae pob oes angen deall yr amseroedd. Ac yr oedd rhain llwyth Isachar, yr rhai a safodd gyda Dafydd, yr rhai oedd wedi edrych ar y sefyllfa oedd o'i blaenau nhw ac wedi pendroni ac yn meddwl beth ddylen ni wneud. A yw e'n iawn dilyn Dafydd? Neu a ddylen ni gadw at y teulu Saul a bod yn ffyddlon iddo fe? Ond nid yw hwnna yn canu cloch. I ni'n gweld y broblem yma'n codi ffen drwy'r amser. I ni wedi gweld yn ein hoes ni a'r ferniadaeth sydd yn dod. Allech chi ddychmygu llawer un yn dechrau siarad am y llwyth yma yn sefyll gyda Dafydd. Mae wedi sefyll yn erbyn Saul oedd nhw'n dweud. Mae wedi cymryd i lefe, ei teulu fe. Dwi ddim yn iawn. Ac felly, i ni ddim eisiau gwneud dim byd gyda Dafydd.
ond yr oedd rhain wedi ymddwyn yn gyfan gwbl ysgrythurol ac yn gywir, ac wedi sefyll dros yr hyn dylsyn nhw sefyll. Ac maen nhw wedi cael eu clodfori am wneud hynny gan yr ysbryd glân. A dyna i chi batrwm i ni ddilyn. Ond wrth i ni wneud y safiad yma, fe fyddwn ni'n ceisio ymelaethu ar hyn a'r pethau sydd yn achosi'r dryswch ac yn gweddio am yr doethineb i egluro hwn yn iawn ac yn ysgrythurol, yn raslon ac yn gadarn. A dyna yw'r broblem bob tro. Dyna yw'r broblem yw i gael y cydbwysedd cywir hynny. Ac wrth gwrs, fe fydd na feirniadaeth, ond i fydd yna. O'n i'n meddwl cyn i ni ddechrau nawr wrth i fi edrych dros y nodiadau ac o'n i'n dychmygu ac yn meddwl petai yn bosib i ni ddisgrifio Cristion, person fel chi a fi, a dweud dyma i chi'r person fwyaf diwiol, fwyaf ysbrydol, ac bod hwnna'n gywir, does dim cwestiwn am y peth, petai yn bosib i ni ddirnad felly. Yr un mwyaf fel yr arglwydd Iesu Grist, yr un sydd yn gywir ar bob un mater a thrawiaethol, petai hynny'n bosib, ac yn sefyll yn y ffordd fwyaf cadarn, ac eto yn y ffordd fwyaf graslon a chariadus yn ei wneud e, heb gyfaddawdi, ond eto sefyll. Dychmygwch petai'n bosib i cael yr un sydd fwyaf tebyg i'r arglwydd Iesu Grist. Ac yna mae'n gorfod neud safiad o fewn yr eglwys yn yr oes sy'n ni'n byw ynddi. Allech chi ddychmygu y person hwnnw neu honno yn cael ei beirniadu'n llym gan lawer yn yr eglwys heddi ac yn cael ei cyhuddo fod yn galed, yn gul ac yn gas. Petai yn bosib i ni ddweud, dyna yw y person fwyaf ysbrydol, fwyaf llawn dirnadaeth, fwyaf graslon, fwyaf cariadus, fwyaf cadarn. Ac eto gyd fe fydda na feirniadau llym yn dod o bob cyfeiriad. Nawr ni hefyd yn gwybod, mae'n bosib i sefyll dros y pethau cywir, ond i wneud e yn y ffordd anghywir hefyd. Ac nad ydym yn dangos gras. Ac felly dyna lle mae'r rhaid i ni weddio am y doethineb ar sut i sefyll. Dyna pam yma'r benod yma mor bwysig. Wrth i ni ddod i ddiwedd y llyfr yma gan Iesu'r Hael. Dyna chi pam o hwn mor bwysig i ddeall yr amseroedd. Os fi oedd na benod sydd yn berthnasol, mae pob un o'r penodau ni wedi edrych arno yn berthnasol, ond dyma chi un sy'n berthnasol. I ni'n byw mewn dyddiau mwyaf dyrys, mwyaf rhyfedd, gyda'r salwch yma sydd wedi mynd ar hyd y byd, a'r ymateb triennus sydd wedi bod ar hyd y byd, ac o'r angen i ddeall yr amseroedd. A faint ohono ni sydd wedi ddeall e, mae'n dor calonus yn diwe. I ni weddio am ddoethineb i ymateb yn gywir i bob un cyfnod i ni'n byw ynddi. Ac i weld y peryglon sydd yn yr oes i ni ynddi. Ac i sylwi mae'r peryglon sydd yn dod o fewn yr eglwys yn amrywio o oes i oes, ond mor aml yn dod nôl i'r un hyn gwreiddiau o falchder, anghrediniaeth. Wel, mae yna isbenawdau gan Rael yn y benod hon. Yr un cyntaf yw yr angen fawr yn ein dyddiau ni heddi am safiad gadarn a diysgog o'r gwirionedd ac awdurdod dwyfol y Beibl. Mae hwn yn fater ond yw e. Cyn i fi ddechrau beth mae Iesu'r Hael yn dweud fan hyn, os allai ddweud wrth roed ar yr ochr fel petai, ond dwi'n yn fater ar yr ochr, ond cyfieithiadau o'r Beibl. Ddim yn sôn nawr ar hyd yr Gymraeg, ond unrhyw iaith, y Saesneg, faint o gyfeithiadau sydd yn Saesneg. A mae'r rhaid dod nôl i hyn, mae'r rhaid gofyn. A dyn ni'n genfi genus ac yn ofalus o air Duw. I ni'n edrych ar air Duw ac yn dweud, does neb yn cael cyffwrdd hwn. Dwi ddim yn fodlon i neb gyffwrdd cyfeithiadau gair Duw. Os nad ydyn ni'n gwybod ei bod nhw'n mynd at y gwreiddio ac yn fod yn gwbl ysgrythurol i gael Duw at air Duw. Ond nid oes na gymaint o gyfeithiadau sydd wedi taflu allan a thrawiaethau mor bwysig, canolog i'r Efengyl. Ac yna chi'n gweld gan fod yn siwtio'r math o ddoliad a pobl yn dweud, wel, mae eisiau ni cael y lot yn haws i ni'n byw mewn oes sydd heb addysg yn ôl pob sôn. Pobl ddim yn gallu darllen na deall, bod ni'n gallu anfon pobl i'r lleiad a pob math o bethau, a ffonau symudol a technoleg sydd gyda ni yn ôl pob sôn i ni'n byw mewn oes na fedrwn ni cael gair Duw a cael geiriau hir yno fe. Ac felly mae rhaid ni cael rai gyda fel comic, mae rhaid ni cael yn lot yn haws. Ac i ni'n gweld cyfieithiadau sydd yn cael gwared ar geiriau pwysig ar athrawiaeth. Ond nid dyna yw gwaith y pregethwr. Yw i egluro gair Duw.
Ac os yna eiriau sydd yn anodd, fe newn ni edrych mewn iddo fe, a darllen ar lyfrau ac yn eglurhad ar y peth, ac i wneud yn siŵr bod ni'n deall yn union be mae gair Duw yn ei dweud. Mae yna le fan hyn, a be mae Rael yn dweud, mae yna angen fawr, ac roedd hwnna blynyddoedd yn ôl pan oedd Rael yn pregethu. Blynyddoedd yn ôl, ac roedd yn broblem anferth yn ei oesef. Sut oedd pobl yn troi ffwrdd o'r angen am safiad gadarn a di-ysgog o'r gwirionedd ac hefyd awdurdod dwyfol y Beibl. Bron iawn mae Rael yn dweud, gellir i ni'n gweld anghrediniau llwyr ym mhob cyfeiriad, hyd yn oed ymhlith proffeswyr. Ni ellir dweud bellach, oedd e'n gallu dweud hyn yn ei oesef, mae'n sicr yn ein hoes ni, fel hyn dywed yr arglwydd. Pobl yn troi cefn ar y fath beth, chi'n gallu siarad fel yna, chi ddim yn gallu dweud dyna dywed yr arglwydd, mater o farn yw e. I ni ddim yn meddwl fel yna yn yr oes i ni'n byw ynddi. Byddai pobl yn oes J.C. Ryle ni'n dweud. I ni'n fwy wybodus na hynny. Ni ddim yn credu'r pethau hen ffasiwn hynny. I ni'n deall pethau well na fel pan gafodd yr ysgrythyr i ysgrifennu yn y lle cyntaf. Ac felly, i ni ddim yn credu chi fod i ddweud fel hyn dywed yr arglwydd yn union fel mae'r Beibl yn ei ddweud. Ond dyna beth sy'n cael ei ddweud heddi. Does dim ildio bellach i air Duw ymhlith proffeswyr. Ni'n gwybod bod y byd wedi hen droi cefn ar air Duw, ond ymhlith proffeswyr gair Duw. Y byd a'r eglwys yn ei weld fel llyfr sydd yn amharu a ryddid i bechu a mwynhau pleser. Ond ydy hwnna'n wir. Yr oedd yn wir yn y ddi'r Rael ac mae yn wir yn ein dyddiau ni. Mae'r byd yn gweld y Beibl fel llyfr caled, haearnaidd sydd yn cyfyngu a ryddid i bechu. Mae'r eglwys wedi hen gytuno gyda nhw yn dweud, wel wrth gwrs, i ni'n cael gwneud beth i ni moyn. Gewn ni ddod i'r cwrdd os i ni eisiau, ddim dod os i ni hefyd yn penderfynu peidio. Fe gewn ni fynd yn achlysurol. Fe gewn ni wisgo fel i ni moyn. Fe gewn ni ganu fel i ni moyn. Gewn ni addoli fel i ni moyn. Gewn ni gyfieithu'r Beibl fel i ni moyn. Fe gewn ni wneud y lot haws i byd modern i dderbyn. Fe newn ni'r addoliad yn haws i'r byd i dderbyn. Fe gewn ni fynd fel Cristnogion i unrhyw le, gwneud unrhyw beth, unrhyw adeg i ni moyn. Fe gewn ni fod yn anfoesol os i ni'n dymuno. Cyn belled bod ni'n gwneud proffes. Ond dyna fel mae'r eglwys heddi. Mae J.C. Ryle yn dyfynnu, wrth i fe egluro hwn, mae e'n dyfynnu un bellach nôl mewn amser. Esgob Butler, 1736, ac yn rhyfeddu a meddwl beth fyddai ef yn ei ddweud yn ei oes ef yn J.C. Ryle. Be fyddai'r ddoi yn dweud yn y flwyddyn hon, y 2020. Oeddy'r byd methu credu i unrhyw un addysgiedig gredu yn y goruwch naturiol sydd yng Ngaer Duw. Ond ydy hwnna'n wir. Roedd yn wir yn ei dyddiau nhw, mae'n wir heddi. Mae'r byd yn edrych arni meddwl bod ni'n od yn credu mewn gwirthiau, yn pethau sydd yn oriwch naturiol, yn yr ysbrydol, yn y tregwyddol. Dyn nhw ddim yn ei weld e, ni'n gwybod pam, oherwydd bod nhw wedi cael ei genu'n ddall yn ysbrydol. Ac i ni honni ein bod ni'n credu mewn gwirthiau, i ni honni ein bod ni'n dilyn canllawiau'r ysgrythyr, moesau ysgrythurol, maen nhw'n ddilornus i'w agwedd gan amla, maen nhw'n edrych ar hwnnw'n hirt. Yn aml iawn mae yna erledigaeth ac mae yna gysineb, ond gan amla be welwch chi, maen nhw'n rhyfeddu atoch chi, a maen nhw'n chwerthin ac maen nhw'n siarad yn ôl i'ch cefn, cael piti amdano chi. Ac os ganddoch chi blant, mae'r piti o'r mwyaf i'ch plant chi i cael ei magu ar fath eilwydydd. Ond dyna'r oes i ni'n byw ynddi. Ond beth oedd Ryle yn galw ar ei bobl yn ei oesef ac yn sicr yn ein hoes ni, i beidio pryderu yn wyneb y fath angrydiniaeth, pan fod y byd yn taflu cyhoeddiadau ac yn chwerthin ar dwptra Cristnogion i gredu'r fath beth. Mae J.C. Ryle yn dweud bod yna adegau pan nad ydym yn gallu ateb nhw hyd yn oed. Ond nid yw'n digwydd yn aml. Mae rhai ohonon ni falle'n gallu ateb os ych chi'n wyddonol, a mae gwyddonwyr yn dod â'u cyhoeddiadau nhw am esblygliad ac oedran y byd a pob math o bethau. Ac os ych chi wedi darllen i fyny ar y peth, neu yn wyddonol o ran eich gallu, efallai bod chi'n gallu ateb llawer o bethau, achos mae yna atebion, ni'n gwybod bod yna atebion. Mae yna ateb i bob un o'i cyhoeddiadau nhw. Ni'n gwybod hynny, ond falle bod ni ddim yn gwybod yr ateb. A mae'n gallu siglo chi ambell waith. Gan bod ni ddim yn gwybod yr ateb.
Ond beth o'r ail yn dweud yw peidiwch â digaloni. Mae ganddo ni'r atebion, ond byddwch yn amyneddgar. Gweddiwch i'r arglwydd eich arwen chi os oes angen ateb. Ac os nad oes angen ateb, bydd dim ateb ganddo ni. Fe ddaw i'r wyneb maes o law yn rhagwyddoldeb. I ni'n gwybod nad oes modd tynnu'r ysgrythyr yn ddarnau. Ond peidiwch â gadael i'r byd na'r eglwys eich siglo chi. Wrth gwrs fe byddwn ni chwilio am atebion. Lle gallwn ni? Ond i beidio digaloni. Ac aros tan fod ateb gennym, achos fe fydd ateb. Ond yn sicr, ni'n gwybod mewn llawer i faes. Mae yna bethau, mae'r wybodaeth wedi cael ei rhoi i ni yng Ngaer Duw, mae'r atebion wedi cael ei rhoi yr atebion sydd angen i ni wybod. Mae yna rhai pethau i ni'n goffa gadael tan tragwyddoldeb hefyd. Ond dyna yw hyfrydwch y Cristion, llawenydd y Cristion, i ni'n ymddiried yng Ngaer Duw, ei fod yn gwbl ddibynadwy. Mae'r ail yn dweud hefyd, tra bod y byd a'r eglwys yn dod â'i cyhuddiadau nhw, cofiwch yng ngwyneb yr holl ymysodiadau ar ein ffydd, y cadernydd sydd yn yr atebion yma. Dyma chi atebion nad yw'r byd yn gallu cyffwrdd. Yn gyntaf, Iesu Grist ei hun, y dylanwad un fel hwn, does dim ateb gan y byd ar gyfer Iesu Grist. Dylanwad un fel ef, ar ei oes, pob oes, ar hyd a lled yr holl fyd. Dychmygwch un cymeriad, yr un fwyaf dylanwadol, yr un fwyaf enwog, ac anwyd erioed, yr un sydd wedi effeithio'r holl fyd, yw Iesu Grist, a does dim ateb gan y byd i hynny. Un, a oedd yn sair, a anwyd mewn tlodi, ac eto, yn y blynyddoedd hynny o weinidogaeth y 3 mlynedd, ac ysgytwodd y byd. Un, a gyflawnodd yr holl proffwydolaethau sydd yn ei wneud yn amhosibl iddo fod yn ddim byd arall ond yn fab Duw, a dyw'r byd ddim yn gallu ateb hyn. Ac iddo cael y fath dylanwad ar y byd heb un elfen o drais, heb un enghraifft o dwyll, heb arfau, heb orfodaeth felly. I cael y fath ddylanwad, dim ond un ateb sydd, mae'n wirthiol. Nid oes eglurhad ganddynt am un fel yr Iesu. Does ganddynt ddim eglurhad am ei berson, am y proffwydolaethau amdano, am ei wirthiau, am ei gadernid, am ei ras, ac i fod yn parhau hyd heddi. Does dim ateb gan y byd. Hefyd, mae'r ail yn dweud, does dim ateb gan y byd am y Beibl. Does dim un llyfr sydd wedi dylanwadu cymaint ar fyd cyfan, dros gymaint o flynyddoedd, bob un oes sy'n ni'n byw yn ni, o feddwl am yr holl awduron dros ganrifoedd o flynyddoedd, ac yna'n dod at ei gilydd ac yn cyd-fynd â'i gilydd, yn gyfan gwbl yn berffaith. Heb ddim gwrthweud. Yr athrawiaeth yn gyfan gwbl ddibynadwy ac yn berffaith yn rhedeg yn llyfn o Genesis hyd datguddiad. Edrychwch chi ar hanes y Beibl, a dyna chi ateb arall, nad yw'r byd yn gallu gyffwrdd. Sut y mae gair Duw mor bwerus o dan ddylanwad yr ysbryd glân. Sut mae gair Duw yn cael ei ddarllen, yn cael ei chyhoeddi, yn cael ei fyw. Dyna chi effaith, dyna chi ddylanwad. Dyw'r byd ddim yn gallu hyd yn oed dod yn agos i egluro. Dyn nhw ddim yn gallu egluro Iesu Grist. Dyn nhw ddim yn gallu egluro'r gair Duw. Ac yna, dyn nhw ddim yn gallu egluro effaith Cristnogaeth ar y byd. Dyna chi effaith, dyna chi ddylanwad y mae gair Duw wedi trawsnewid pobl. Gwledydd cenedlaethau. Holl fyd wedi elwa o law gair Duw. Ond i ni'n gallu gweld caeth wasanaeth. I ni'n gweld yn dod o ddylanwad Cristnogaeth. I ni'n gweld yn ein gwlad ni ac yn llawer o sôn nawr am yr doctoriaid a'r nyrsys sydd yna. A'r ffordd yma iechyd yn cael ei rhedeg yn y wlad yma, ein bod ni'n gallu rhoi iechyd i bobl, y tlawd a'r cyfoethog i bob un, a'r holl waith caled. Ewch nôl, edrychwch ar ddylanwad yr eglwys Cristnogol, y ffydd Cristnogol, gair Duw. Edrychwch chi ar hyd a lled ein byd ni. Fe welwch chi ddylanwad Cristnogaeth, lles ac daioni. Ond does dim ateb gan y byd i hyn. Ni all neb, yr holl fyd a'i cyhuddiadau newid i'r un o'r pethau rhyfeddol yma. Does dim ateb ganddynt. Dydyn nhw ddim yn gallu egluro Iesu Grist. Dydyn nhw ddim yn gallu egluro ei air ef y Beibl. A dydyn nhw ddim yn gallu egluro'r dylanwad dros y canrifoedd ar wledydd y byd.
Dyna chi pa mae Rhael yn dweud, mae yna angen fawr i gael safiad gadarn a di-ysgog o'r gwirionedd, o edrychwch ar air Duw, ar awdurdod y Beibl, a peidiwch bodloni ar unrhyw beth ond daliadau, athrawiaethau, ysgrythurol, a sylweddolwch y nerth a'r pŵer sydd yng ngair Duw. Is-benawd arall. Yr angen fawr yn ein dyddiau am gadernid yn ein safiad dros athrawiaeth Gristnogol. Mae J.C. Ryle yn tristau am y diffyg ymhlith proffeswyr ei oes i ddirnadaeth rhwng y da a'r drwg. Roedd yn broblem iddo fe, wel yn sicr mae'n broblem i ni heddi. Dywed, cyn belled, ni oes cyn belled, dyma beth oedd y pobl, proffeswyr yr eglwys, yr aidd yn mynd i Nghapel bob dydd Sul a'r cwrdde wythnosol. Beth o'n nhw'n dweud oedd hyn, cyn belled bod y pregethwr yn glyfar, yn hiawdl efallai, yn selog, yn credu ei fod yn iawn. Maen nhw'n meddwl, mae hwn yn ddyn hiawdl yn y ffordd mae'n siarad. Mae ganddo fe ddawn i siarad. Mae'n selog. Mae'n rhaid ei fod yn iawn. Falle bod yna anghysondebau yn yr hyn mae'n ei ddweud ac mewn bywyd efallai. A gwrthodiad hyd yn oed o'r athrawiaeth byr. Falle ei fod yn gwrthod athrawiaeth byr ac yn dweud ein bod ni wedi symud gyda'r oes. Ac hyn, dyn nhw ddim yn gallu weld ac maen nhw'n derbyn y fath un i'w harwain yn y weinidogaeth. Yn aml iawn, mae'n berson neis, mae'n berson da, mae'n dda gyda'r ifanc, mae'n dda gyda'r henoed hefyd. I chi'n gweld y ffordd mae'n siarad, mae ganddo fe rhyw dynerwch yn ei lais. Ac mae'n ddyn mor garedig. Pan ges i broblem, es i draw ato ac roedd yn gymaint o help. Ond falle bod yn anysgrythurol ar ei safiadau fe. Falle bod yn addoli mewn ffordd na ddylsai. Falle bod yn torri'r saboth. Ond hwnna ddim yn bwysig, achos mae'n ddyn modern, mae'n hiawdl yn siarad, mae'n selog, mae'n weithgar. Ond does dim ots ble mae'n sefyll ar athrawiaeth. Ond nid yw hwnna mor wir heddiw. Dy'r oes heddi fel yn oes Ryle, nid ydyn yn hoffi pendantrwydd neu datganiadau cadarn. Maen nhw yn erbyn yn erbyn rhai pechodau ac o blaid safiadau cadarn. Maen nhw'n mynd yn flin pan fod pobl yn sefyll yn gadarn. A dyn nhw ddim yn hoffi pan i chi'n dweud bod rhywbeth yn anghywir. Wel, nid ein lle ni yw dweud hynny, a dydych chi ddim yn berffaith wedi'r cyfan ag ydych. A dyna y math o lefel o ddadlau sydd yn digwydd. Mae J.C. Ryle yn disgrifio'r rhai yma sydd yn bodloni ar y safon yma. Ar dim ond edrych, wel, mae'n berson neis. Mae wedi gwneud lot i fe helpu fi. Mae'n dda gyda pobl ifanc. Mae wedi bod yn dda i'r teulu dros y blynyddoedd. A mae J.C. Ryle yn disgrifio'r rhai fel hynny sydd yn bodloni ar unrhyw athrawiaeth, yn aml fel rhai yn y pen draw fydd heb unrhyw obaith wrth adael y byd. Dyna be mae Ryle yn ei grybwyll. Wrth gwrs, dyw hwnna ddim yn wir o bob un efallai. Falle bod yna rhai wedi deall yr Efengyl. Ond bydd yna lawer ohonynt. Yr rhai sydd yn bodloni ar y lefel hynny, yr rhai sydd ddim yn poeni am yr athrawiaeth, am beth mae gair Duw yn ei ddweud. Yr rhai sydd yn beirniadol o'r sawl sydd yn sefyll, ac yn y ci hyd o fod yn gul ac yn gadarn. Beth mae Ryle yn dweud, yn y pen draw fydd rhain heb obaith pan y daw yr amser iddynt adael y byd. Rheswm fod llawer fel hyn mae'n dweud gan ei bod yn ddall yn ysbrydol, ni'n gwybod hynny. Mae'n dweud wrthyn i'r boen o argyhoeddiad a cheisio ac ymdrechu a gweithio'n galed a'r frwydr ysbrydol. Dyn nhw ddim yn licio'r elfen hynny o'r Efengyl. Dyn nhw ddim eisiau gwrando ar neges sydd yn ei wneud nhw'n teimlo'n anghyffyrddus. Ac hefyd, yn aml iawn, maen nhw'n dweud, wel, dwi'n yn poeni amdano fi, ond dwi'n ofni'r rhai sydd yn dod mewn sydd heb gredu. Os na nhw rando rwy'n fe'n pregethu, fe fydden nhw ddim eisiau dod nôl to.
Ac felly dwi ddim yn licio fe, a dyn ni ddim eisiau fe, ac felly be maen nhw'n dweud yw, mwyn efengylu a lles yr eraill, ni ddim eisiau pobl fel yna, ni eisiau pobl llawer fwy ysgafn, yn fwy deniadol. Yr rhai sy'n mynd i ddenu pobl mewn. Ond wrth gwrs, ni'n gwybod beth sydd rhaid hynny, dydyn nhw ddim yn licio pregethu argyhoeddiedig iddyn nhw hunan. Nhw'n lliwio fe fyny bod baich gyda nhw am eraill, falle bod mymryn o faich gyda nhw am eraill. Ond beth nhw ddim eisiau, paid a wneud i fi deimlo fe mod i heb ddechrau. Paid a wneud i fi feddwl, dydw i ddim yn Gristion hyd yn oed. Dwi ddim eisiau hynny, dwi eisiau Cristnogaeth hapus, byrlymus, llawn bywyd. Ond nid yw diffiniad o fywyd ysbrydol wedi hen fynd allan o'r ffenest. Bywyd ysbrydol mewn eglwys yw neidio lan y lawr a cael lot o bobl ifanc, a band fan hyn, a band fan draw, a pawb yn chwerthin ar y pregethwr, a gallu dod mewn rhywsut fel i ni eisiau. Dyna yw bywyd yn ôl y oes fodern, nid bywyd ysbrydol yw hynny. Rheswm arall bod rhain fel hyn yw bod nhw'n mwynhau clod pobl eraill gormod. Maen nhw'n mwynhau fod pobl yn eu hystyried nhw fel rhai cariadus. A dydyn nhw ddim eisiau cael eu cydnabod gyda'r un garfan a'r rhai fel Rael sydd yn sefyll yn erbyn gau athrawiaeth, achos bod nhw'n cael eu cyhuddo fod yn feirniadol ac yn gul ac yn gas ac yn greulon. Ac mae'r rhain yn licio cael eu cydnabod fel rhai cariadus sydd yn fodlon derbyn pawb. Am gyflwr trienus, peryglus, mae Rael yn dweud, un dynistriol o'r enaid. Fod proffeswyr yn honni mae nhw sydd yn raslon, cariadus. Yr hyn sydd yn wir, nid oes sail ysgrythurol i'w daliadau nhw. Maen nhw am ymddangos yn gariadus trwy dderbyn pob math o bethau, ond does dim sail ysgrythurol i'w safle nhw. Nid dyna yw gwir gariad na gras. Rhaid sefyll yn gadarn dros athrawiaethau gair Duw. Os nawn ni sefyll dros air Duw, does dim gobaith. Dyma'r unig obaith i wella byd pechadurus. Ac mae'n edrych ond diwe, onid yw yn edrych yn yr oes i ni'n byw ynddi, yn ôl y byd ac yn ôl safon yr eglwys. Onid yw yn ymddangos yn anobeithio. Ond i ni hefyd yn gwybod mae yna obaith oherwydd bod gair Duw a'i bwer, a gwaith yr ysbryd glân, a thywalliad yr ysbryd glân yn gallu trawsnewid cenedl mewn eiliad. Ond beth i ni hefyd yn gwybod, os i ni'n mynd i wrthod y gair Duw, gwrthod nerth yr ysbryd glân, dyna i chi anobeithio. Does dim gobaith heb gair Duw, mae'r angen fawr yn ein dyddiau ni, yw am gadernid yn ein safiad dros athrawiaeth Cristnogol. Does dim gobaith heb hynny. Mae'r angen yn anferth. I ni wedi hen fynd o hynny hefyd. Bron iawn, i ni gallu dweud, i ni wedi gadael pob un o'r canllawiau y mae Rael wedi dweud hyd yn hyn. Wel, gadewch i ni weld beth yw ein cyflwr ni wrth edrych ar y drydydd is-benawd. Yr angen fawr yn ein dyddiau i weld yn gliriach natur anysgrythurol a niweidiol i'r enaid yw'r Eglwys Gatholig. Nawr, ga i ddweud hyn, wrth gwrs, mi fydde bob cenhedlaeth wedi dod wyneb yn wyneb ac gwahanol gau athrawiaeth a phroblemau. Ac yn sicr, mi roedd hyn yn broblem yn ei dyddiau nhw J.C. Ryle. Ac mae e dal yn broblem heddi. Y ffydd yr Eglwys yr Eglwys Gatholig. A beth i ni gallu dweud erbyn hyn, gellir rhoi sawl crefydd, sect, carfan o'r Eglwys Cristnogol yn yr un cwch a'r Eglwys Gatholig yn nyddiau Ryle. Yr un yw'r broblem, yr un yw'r egwyddor tuag at y broblem. Yr hyn mae J.C. Ryle yn dweud yw am agwedd proffeswyr tuag at Rhufain yn ei ddyddiau fe, allan ni ddweud hynny yn ein dyddiau ni hefyd, tuag at Rhufain, ond tuag at bob sect, tuag at bob crefydd. Ond yr hyn oedd yn wir yn ei ddyddiau fe. Nad oedd y proffeswyr, nad oedd yr eglwys bellach yn ofni yr Eglwys Gatholig, nac yn ymwrthod ar Eglwys Gatholig o gwbl. Yr oedden nhw hyd yn oed yn fodlon mynwesu yr Eglwys Gatholig. Mae'n llawer i le yn rhannu platfform gyda nhw. Ond ni'n gallu gweld hynny. Pobl yn dweud, i ni'n gallu gweld mewn sawl Eglwys Gatholig a cymharu Eglwysi Cristnogol. Edrychwch chi ar eu hyddoliad nhw, dydych chi ddim yn siŵr pa eglwys yn nhw. Mae yna rhyw undod rhyfeddol wedi bod. A does dim problem gyda pobl, gyda'r peth yma. Maen nhw'n gallu gweld, does dim eisiau ni ofni.
Y tuedd yw i ymwrthod ag unrhyw wrthdrawiad, unrhyw anghytuno, nad ydynt am ddadle. Ond ydyw yn swno'n dda iawn. Ond ydyw yn swno ar un lefel, rhai pobl yn dweud yn grisnogol iawn, cariadus iawn, graslon iawn. Nad ydw i yn un dadleugar. Nad ydw i eisiau anghytuno gyda neb. Mae'n swnio mor neis ond yw e. I cael eich disgrifio fel un sydd byth yn anghytuno gyda rhywun, sydd byth yn dadle gyda rhywun, sydd byth yn sefyll lan yn erbyn. Does byth gwrthdrawiad, i chi byth yn cael gwrthdrawiad gyda nhw. Ac mae'r rhain yn cael ei dyrchafu, ac maen nhw'n dwlu cael ei dyrchafu, fel rhai fel hyn. Pobl yn dwlu arnyn nhw. Mae'n ymddangos yn glodwyw, ond mor niweidiol yw hyn. Nid yw yn adlywyrchiad triennus o'i gyfnod J.C. Ryle, ond felly mwy felly o'n cyfnod ni, i ni mor eog o hyn. Yr achosion yma llacio yn yr ymwrthod. Mae'r ymwrthod a'r byd a gai athrawiaeth, mae'r llacio wedi digwydd ac yn cynyddu. Mae Ryle yn dweud, yn ystodiadau roedd yna cynnydd mewn sêl ymhlith Eglwys Rhufain. A nid yw pobl yn gweld chwaith niwed cyn belled bod y bobl yn neis, fel ni wedi dweud yn barod, a'r tuedd i dderbyn pawb a phopeth ac i chwilio am ardaloedd y maent yn gallu bod yn gytun a chanolbwyntio ar hynny. Ac falle'r pethau chi ddim yn gytuno, dydych chi ddim yn bryderus amdano fe, achos ych chi'n meddwl, wel, dwi ddim yn cytuno da chi fyna, achos dwi ddim yn licio beth ych chi'n neud, ond newn ni roi hwnna o'r neilltu, a beth am i ni ganolbwyntio ar y pethau ni'n cytuno? A beth am i ni ddod gyda'n gilydd ac uno gyda'n gilydd a cael gwasanaethau gyda'n gilydd. A sy'n eisiau ni boeni am yr athrawiaethau, a'r addoliad, a'r bywyd, newn ni roi pethau nhw'r neilltu. A ceisio bod yn galanogol ac uno. Dyna beth yw'r oes i ni'n byw. Dyna beth mae'r eglwys yn ei wneud drwyddi draw. Mae Ryle yn dweud cymaint o angen sydd yna i weld peryglon gai athrawiaeth, i fod ar ein gwyliadwriaeth. Oedd Ryle yn dweud am brotestaniaeth yn ei oes ef yn diflannu bron iawn. Roedd yn pryderu bydde protestaniaeth yn diflannu. Wel, petai yn byw heddi, byddech chi bron iawn dweud bod protestaniaeth bron yn llwyr wedi mynd. Mae yna chydig o arwyddion ohoni, ond mae mor wan ond diwe. Unrhyw un sydd yn grefyddol, y mae hyn wedi hen fynd. Mae yna angen i ni ddeall athrawiaethau, arwyddocad yr athrawiaethau ym mhob maes o fywyd. Mae yna lawer o broffeswyr, mae ofn tramgwyddo, ofn colli wyneb, ofn derbyn beirniadaeth, ac felly yn mynd ar hyd y llwybr rhwydda. Mae Ryle yn dweud, mae yna angen fawr i ni weld yn gliriach natur anysgrythurol a niweidiol, yr elfennau hynny, dim dim ond yr eglwys Rhufain, ond yr elfennau hynny o fewn yr eglwys Gristnogol sydd wedi mynd ar hyd llwybrau anysgrythurol. Ni wedi methu fan hyn hefyd yn do? Os fi yna oes sydd wedi erlyd gweision ffyddlon yr arglwydd a safodd dros gwir athrawiaeth a gwir nerth yr ysbryd glân, mewn diwygiad personol a diwygiad cenedlaethol. Os fuodd na oes sydd wedi tawelu y gweision hynny, yna yr oes hon yw honno. I ni wedi agor y drws ar gyfer bob math o lacrwydd ac yn dyrchafu hynny fel gras a chariad. Mae yna gamddealltwriaeth ar y geiriau hynny. Wel, gadewch ni'n symud ymlaen. Yn bedwaredd is-benawd, yr angen fawr yn ein dyddiau i weld safon uwch o sancteiddrwydd, dewioldeb a mwy o sylw i hyn yn ymarferol yn ein dyddiau pob dydd, yn ein oes, yn ein bywydau personol. Yr angen, dyma yw holl bwrpas y llyfr yma, i bwysleisio'r angen yn ein dyddiau ni cael pobl sanctaidd. Oedd Ryle yn dweud yn ei oes ef. Dwi erioed wedi gweld, yn oes J.C. Ryle, doedd erioed wedi gweld cyfnod lle ceir gymaint o broffesi a chynlleied o ymarfer. Cymaint o siarad am Dduw, heb gerdded gyda Duw. Cymaint o glywed y gair, heb fod yn wneithurwyr y gair. Nawr, wrth gwrs, mae hwnna'n wahanol yn ein hoes ni, achos does dim gymaint o broffeswyr, does dim gymaint o bobl yn mynd i gapel, does neb yn siarad am Dduw. Ond yn ei oes ef, yr oedd na bobl yn mynd i gapel,
Ac o'r heini beth oedd yn dweud, doedd erioed wedi gweld cyfnod o gweld gymaint o bobl yn y proffesi ac eto gyd oedden nhw ddim yn byw y bywyd Cristnogol. Ac yna, yn ei oes ef, cymaint o glywed gair Duw ac eto ddim yn gwneud gair Duw. Siarad am Duw, ond ddim yn cerdded gyda Duw. A dyna oedd yn wir yn ei oes ef. Ond hefyd, allan ni ddweud bod yn wir o'r oes sydd ohoni heddi, o'r ychydig sydd dal i fynd i ryw fath o gapel, ac yn enwedig yr eglwys Efengylaidd. Ond nid yw hwnna'n wir. Llawer o siarad am Dduw, ond nid cerdded yn wir gyda Duw. Achos dyw e ddim yn uno gyda gair Duw. Chi ddim yn gallu weld y mae troi cefn ar yr athrawiaethau a'r addoliad. Bydde wed Rael, sut y mae'r hen safon oedd mor amlwg wedi hen ddiflannu. Gwrandewch ar hwn. Mae'n anhygol. Mae'n codi dychryn arnoch chi. Dyma beth mae Jesu Rael yn dweud am ei gyfnod ef. Sut y gellir yn ei oes gweld nifer o broffeswyr, ac mae'n dweud mewn crofachau, yn ôl pob sôn. Hynny yw, pobl sydd yn honni bod yn Gristnogion yn falle a tebygol iawn nad oeddent yn Gristnogion, ond o leia yn dweud i bod yn Gristnogion. Oedd e'n dweud sut oedd yn gallu gweld yn ei oes ef nifer o broffeswyr yn gwneud pethau na fyddai'n tadau erioed wedi ganiatáu. Hyd y safon hynny o beth yw yn dderbyniol yw y ffydd Cristnogol. A beth oedd Rael yn dweud, oedd edrych ar broffeswyr ei oes ef, doedden nhw ddim yn gwneud y pethau byddai tadau nhw erioed wedi ganiatáu. Dywed, Rael, sut na welsant yr eglwys bryd hynny, nad oedd yr eglwys bryd hynny yn gweld niwed yn chwarae cerdiau. Doedden nhw ddim yn gweld niwed yn ymweld â'r theatr, doedden nhw ddim yn gweld niwed mewn dawnsio, doedden nhw ddim yn gweld niwed mewn darllen nofelau bydol, a doedden nhw ddim yn gweld niwed ar deithio ar y sul. Mae'n anhygol yn diwedd. Bron iawn allech chi ddweud does dim un yn yr eglwys Cristnogol heddi wedi hyd yn oed clywed bod hwnna erioed wedi bod yn broblem. Chwarae cerdiau, beth oedd y broblem? Roedd e'n mynd â chi i'r byd o gamblo. Roedd e'n mynd â chi i fannau oedd yn dywyll ac yn dwyllodrus ac yn arwain at broblemau. Beth oedd hwnna'n neud? Oedd e'n arwain at y byd o feddw dod ac yna'r byd o anfoesoldeb, dawnsio, theatrau, pethau oedd yn anweddus yn cael ei rhoi ac ddim yn ofalus. A yw e'n iawn fy mod i'n mynd i'r lle yma a fydd na rhywbeth sydd yn anerbyniol yn cael ei rhoi. A'r dawnsio, y dawnsio yn ei ddyddiau fe, yn ddim byd i gymharu'r dawnsio ni'n hoes ni. Mae'r dawnsio ni'n hoes ni mor anfoesol. Mae'r gwisg yn anfoesol, mae'r siapiau yn anfoesol, mae'r cyffyrddiadau yn anfoesol, ac eto i gyd, tybiwn ni ddweud, bydd y mwyafrif o Gristnogion heddiw, proffeswyr, fydde dim ots gyda nhw bod mewn dawnsfeydd na cyngherddau, lle mae'r iaith yn anweddus, lle mae yna feddw dod ac anfoesoldeb, ac eto i gyd, mae Jesu Rael yn dweud yn ei oes ef, doedd proffeswyr ddim yn gweld problem, ond yn ei oes ef, oedd yn ddim byd i gymharu yn hoes ni. Oedd yn dweud hyn nad ydyn yn gallu deall o gwbl pam yr oeddent yn gwrthwynebu. Beth oedd Rael yn dweud pan oedd e'n sefyll i fyny yn yr pwlpit ac yn gwrthwynebu i'r gweithgaredd yna, mi roedd y rhai oedd yn gwrando yn edrych ar Jesu Rael yn meddwl, pam fod e'n broblem? Beth sy'n bod â fe? Ond nid yna beth sy'n digwydd heddi. Ond nid yw'n wir, os dwi'n deall yn iawn, bydd y mwyafrif o bobl Cristnogion heddi, dwi'n gweld dim problem ar ddiod feddwl. Ac eto i gyd i chi'n dweud, peidiwch ag ymgymeryd o'r ddiod feddwl, chi ddim yn gallu dweud hynny. Achos mae'r mwyafrif yn ei ddweud e. Ac eto gyd, un o'r pethau sydd wedi dynistrio i'n gwlad fach ni fwy nag unrhyw beth arall yw'r ddiodfeddwl. Ac i ni'n gwybod sut mae'r ddiodfeddwl yn gweithio. I chi'n cymryd y ddiodfeddwl mewn i'ch corff, mae'n mynd i'r stumog, mae'n mynd i'r gwaed rhywsut, ac yna mae'r ddiod, yr alcohol yn mynd i'r gwaed, ac mae'n mynd i'r ymenydd. Dwi ddim yn cymryd, os dwi wedi deall yn iawn, dim llawer o ddiodfeddwl, a dwi ddim yn cymryd llawer o amser iddo fe effeithio'r ymenydd. Ac wrth effeithio'r ymenydd, mae'n effeithio ffordd i ni'n siarad
siarad, mae'n effeithio ffordd i ni'n meddwl. Mae'r penderfyniadau yn newid. I ni ddim mor ofalus am ein dewisiadau ni. Ni ddim mor ofalus o'r pethau ni'n ddweud bellach. Ac beth sydd yn rhyfedd yw hyn, mae'r ysgrythyr yn gwbl glir yn dweud, fe ddylai'r Cristion wastad fod ar ei wyliadwriaeth, wastad yn ofalus o ffordd mae'n siarad, o'i benderfyniadau, wastad yn ofalus nad yw yn mynd i mannau, gall arwain at bechod, arwain at anfoesoldeb, arwain at drais, arwain at dwyll, arwain at ddiogi. Mae'r rhaid i ni fod fel Crist trwy'r amser. A tybiwn ni petai rhai yn gwrando ar hwn, bydden nhw'n edrych yn hirt fel roedden nhw'n edrych ar J.C. Ryle yn dweud, dawnsio, theatrau, cerdiau, beth sy'n bod â fe? O, J.C. Ryle, yn mynd ymlaen am yr un bethau. Oedd Ryle yn dweud, mae'r tenerwch oedd arfer bod tuag at faterion fel hyn wedi hen fynd. Gwel hwy, rhai fel ni fel hyn, ffasiwn, cil, caled, creulon. O, i chi'n ddeddfol, ond nid dyna'r disgrifiad. O rhai fel hyn, rhai fel Ryle sydd wedi bod yn ein hoes ni. O, maen nhw wedi cael ei gwawdio yn ddilornus amdanynt, i casau hyd yn oed, gan bod nhw'n cyfyngu ar bleserau'r byd. O, mae'r tenerwch wedi hyn. Wel, allwch chi ddweud na bellach heddi. Does dim hyd yn oed ystyriaeth am y pethau yma. Ond mae e'n codi dychryn, achos dwi'n credu hyn yn glir ac yn bendant mae e mor amlwg yn ysgrythyr pan mae rhywun yn dod yn Gristion, mae yna wyrth yn digwydd. A mae'r wyrth hynny'n golygu chi'n dod o dywyllwch i oleuni. Ac mae yna greadur newydd yno chi nawr, chi'n greadigedd newydd. Mae'r bywyd, hedyn o fywyd wedi cael ei osod yna, ac mae'r bywyd yma'n un o sancteiddrwydd. Nawr, wrth gwrs, mae hwn yn cymryd oes o cerddediad gyda'r arglwydd, ac yn ni'n dysgu pethau bob dydd ar hyd taith bywyd, tan y byddwn ni'n ei weld wyneb yn wyneb. Ond i ni hefyd yn gwybod hyn, mae yna wyrth yn digwydd, mae yna drawsnewidiad llwyr yn digwydd, ac mae yna rhai pethau sydd yn naturiol yn ni'n dysgu, yn syth bod nhw'n anghywir. Mae'r Cristion yn anghyffyrddus yn y byd a'i bethau. Mae'r rhai pethau'n cymryd amser i ni ddysgu, ond wedyn ni pan i ni'n clywed o'r pwlpit efallai neu trwy darllen Gaerdyw a'r ysbryd glân yn argyhoeddi ni. I ni'n darostwng ei hun i air Duw ac yn ildio i air Duw ac i ni amed i farhau ein bod ni wedi bod yn hir yn dysgu'n gwers ni. Ond dyw hwnna ddim i weld heddi. Mae fel petai y profiad o'r ail enedigedd ddim bellach yn wyrth. Mae'r llacrwydd yma wedi dod mewn i'r broffes, a felly rhaid gofyn, a yw'r broffes yn un iawn? Mae'r ail yn dweud bod y llacrwydd yma yn gyffredin ymhlith proffeswyr ifanc ond bellach wrth iddyn fynd yn hun hefyd. Os oedd e'n gallu dweud am ei oes o beth am heddi. Ac eto mae'r ail yn pwysleisio, grandewch ar hwn. Dyma beth sy'n bwysig, a dyma'r peryg. Petai rhywun sydd ddim yn cytuno'n gwrando ar peryg yw bod nhw wedi troi'r peiriant bant cyn gwrando ar y rhan yma. Mae'r ail yn pwysleisio, ac mi rydw i'n pwysleisio nawr, nad yw yn hyrwyddo bywyd o llwyr droi cefn ar y byd. Ac yn ei egluro hynny. Fe dywed hynny yn anysgrythurol, achos i ddweud, pan i chi'n dod yn Gristion, mae rhaid chi adael y byd yn llwyr. Dyw bod fel lleia neu fod fel mynach ddim yn ysgrythurol. Ac felly mae rhaid deall ar ba bwynt, a mae'n anodd ambell oedd ni'n gweddio o Dduw Graston helpa fi i rodio ar hyd y llwybr cul yn y ffordd gywir. Dangos i mi beth sydd yn anerbyniol, dangos i mi beth sydd yn dderbyniol, a gad i mi wneud y cyfan i'r clod i ti. Mae mor bwysig i ddeall yr egwyddor. Gwir y sancteiddrwydd yw ymwahanu o lawer o bethau. Ac eto i ni dal yn y byd. I ni dal yn mynd i'r swyddfa. Dal yn mynd i'r ysbyty. Dal yn mynd i'r ysgol. Dal i fynd i'r coleg. Mae fel y darlun yna dwi wedi dweud sawl gwaith am llong danfor. Mae llong danfor i bwrpas yw i fod yng nghanol y dymderoedd y môr. Falle milltiroedd lan, milltiroedd oddi tan o ai o amgylch. Ac mae e'n gweithredu'n gyfan gwbl fel ac y mae e fod yn neud i waith o dan tonnau'r môr ac yn mynd o ddydd i ddydd a dim trafferth o gwbl. Ond dyma lle mae'r trafferth yw pan mae'r môr yn mynd mewn i'r llong danfor ac fe fydd yn suddo. A dyna fel y Cristion. Mae'r Cristion neu'r eglwys
yn byw yn y byd. I ni ddim yn tynnu ni mas o'r byd ac yn taflu lan i'r gofod. Na, i ni yn y byd. Ond y broblem pan mae'r byd yn dod mewn i'r Cristion neu mewn i'r eglwys. Ac felly, wrth gwrs, i ni'n mynd i fyw yn ein strydoedd ni, yn ein cartrefi ni, yn ein hysgolion ni, yn ein colegau ni, yn ein hysbytau ni, yn ein swyddfeydd ni. I ni ddim yn ymwahanu felly, ond beth i ni yn ymwahanu ohono yw pechodau a chwantau'r cnawd, a'r hyn sydd yn dylanwadu arno'n felly. Mor bwysig i ni ddeall yr egwyddor, ac mae'n anodd ac i ni ofyn i Dduw helpa ni i fod yn iawn. Ond nid yw'r eglwys yn ein gwlad ni wedi hen cholli ddi. Mae yna garfan anferth o'r eglwys wedi mynd yn llwyr i'r byd. Ac wedyn mae yna rhai sydd bron iawn yn mynd fel mynaich a lleianod. Ac ddim hyd yn oed bron iawn, hyd yn oed mynd i'r siop hyd yn oed falle. Dwi'n yn gwybod sy'n hwnna wedi digwydd, ond tybyn ni dyna be fydd y cam nesaf. A dweud, na, dydyn ni ddim yn mynd i cymysgu gyda'r byd o gwbl. Ond does dim lle ysgrythurol i hynny. Dydyn ni ddim fod fel lleianod a mynaich. Doedd Iesu Grist ddim felly. Mae yna falchder yn hynny yn does. I gallu dweud edrychwch arno fi yn y ffordd dwi'n edrych, dwi'n mor wahanol, tynnu sylw at yr hunan. Yr ateb yn syml dywed Rael yw i ni ddeall yr Efengyl. Ond nid yna yw e. Mae'r rhaid i bob un carfan sydd yn mynd ar chwal, rhaid o nôl fan hyn, ydych chi wedi deall beth yw Cristion, ydych chi wedi deall yr Efengyl. Mae'n dweud ewch nôl at y 10 gorchymyn, ac i ddeall hynny, ac i weld ein pechod, ac i weld yr hyn nath Iesu Grist. Deallwch hynny, dewch yn ôl at hynny, ewch at bregeth ar y mynydd, yna i chi bregeth, a mae Iesu Grist yn egluro'r bregeth ar y mynydd. Mae'n egluro hynny ac yn dweud beth yw Cristnogaeth, beth yw gwir Cristnogaeth. Nid cyfres o pethau dwi'n gwneud, ond beth sy'n digwydd i mi fe mod i'n dod o dywyllwch i oleini o farwolaeth i fywyd. Ac yna fe caf y nerth i fyw fel Iesu Grist. Yna mae gweithredoedd yn bwysig. Mae Rael yn dweud, sut yn ei oes yr oedd pobl yn eitha hapus gyda'r 11 pennod cyntaf o lyfr y Rhufeiniaid, ond doedden nhw ddim o'r awyddus ar gyfer y 5 pennod olaf, lle ceir athrawiaeth ymarferol. Mae'n bron iawn, allech chi ddweud byddai'n yn ein hoes ni, byddai neb yn gwybod bod na 11 pennod cyntaf yn Rhufeiniaid, yr athrawiaeth. Ond wedyn i chi'n gwybod hyn, petaw nhw, dydyn nhw ddim yn mynd i licio'r 5 pennod olaf, lle ni'n gweithio fy mas yn ein bywydau bob dydd. Byddai hyn, petaw ni'n deall y pethau yma, mynd nôl at yr Efengyl, mynd nôl at y sgrythyr yn helpu godi safonau ymwahaniad o'r byd, i ddelio â hunanoldeb, i ddelio mwyn i ni fod yn fwy weithgweithgar yn yr eglwys, i ddelio gyda'n tymer ddrwg ni, pethau bob dydd. Petaw ni'n mynd nôl at hynny, byddai hyn yn help. Cwyn bryd hynny fel heddi, oedd Rael yn dweud yw'r diffyg pŵer, y diffyg nerth sydd yn yr eglwys, y diffyg dylanwad ar y byd. Ond nid ydyn ni'n cwyno am hynny. A beth oedd Rael yn dweud, un rheswm am hynny yw oherwydd y diffyg sancteiddrwydd a cherddediad agos a Duw. Ond ydy yn wir, mae yna gymaint o ddiffyg sancteiddrwydd, does dim syndod nad oes dylanwad gennym ar y byd i ni'n byw yn ddi. Ni'n gweld diffyg hunan aberth, ni'n gweld y diffyg yn ein gofal o'n hamser, ni'n gweld diffyg mewn gostyngeidrwydd. Yr hyn sydd angen ar y byd yw sancteiddrwydd a bywydau fel Iesu Grist. Dyna beth mae Rael yn dweud, dyna beth sydd angen. Ac hefyd tywalliad yr ysbryd glân. Ond nid dyna beth sydd angen. I Dduw i ddod â ni nôl. Mae angen diwygio'r eglwys. Mae angen dod nôl i ddychwelyd un ein plith ni, i weithio'n rymus, i ddod â ni nôl i fod fel Iesu Grist ei hun. Wel, i orffen ac yn fyr, y 5 is-benawd. Yr angen fawr yn ein dyddiau i weld dyfalbarhad yn yr hen ffyrdd o dderbyn yr hyn sydd yn dda i'n heneidiau. Yng nghyfnod Rael, roedd o'n lawer o grefydd a llawer o fynychu cwrddau. Ac doedd Rael ddim yn cwyno am hynny. Ond roedd yn gweld fod yna beryg anferth yn ei oes ef, yn yr oes grefyddol.
Ond roedd yn gweld, roedd crefydd cyhoeddus yn gryf, nid oedd yn gallu gweld, nid oedd y grefydd honno yn un bersonol, doedd ddim yn un oedd yn grefydd y galon. Nid yn unig nid yw hyn o werth, dywed, ond mae'n dweud mae'n niweidiol. Oedd e'n gweld tyrfa oedd yn dod i'r cwrdd ar y sil, wedi gwisgo lan ac yn dod efallai gyda'i Beibl nhw yn ei llaw. Ond oedd e'n gallu gweld, oedd e ddim wedi cyrraedd y galon. Oedd e'n gallu gweld, oedd e ddim yn bersonol, ac felly nid yn unig doedd e ddim o werth, ond oedd e hefyd yn gweld yn beryglus, roedd yn niweidiol. Ac oedd e'n dweud mor aml, yr hyn oedd e yn ei weld oedd ei bod yn dychwelyd yn llwyr i'r byd maes o law. Felly geilw rael arnom ni i weddio yn bersonol. Dyma beth mae'n dweud, na fyddwch chi'n mynd at yr arglwydd mewn gweddi. Ond wrth iddo fe dweud wrthyn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi, bledio a gef, mae'n rhybuddio o weddiau sydd yn farwedd. Roedd yn rhybuddio am weddiau nad ydynt yn costio dim. Nawr mae hwnna ar ein lefel personol yn ein hamseroedd tawel ni, ond hefyd yn ein eglwysi ni'n cwrdd gweddi. Lle mae yna fath beth a gweddiau sydd yn farwedd, sydd ddim yn costio dim, ac mae yna gweddiau sydd yn costio llawer. Y gweddiau sydd yn costio dim, a dydyn ni ddim yn dweud does dim lle i rhai fel hyn, pan ni'n gweddio am rywun sydd yn sal. Wrth gwrs, falle bod yna le i hynny, a falle bod nhw ddim yn teimlo'n dda. Neu falle bod ni'n gweddio bydd rhywun yn cael y canlyniadau maen nhw moyn. Neu falle'n gweddio am werthiad tŷ, falle, neu gweddio am prynu tŷ, neu gweddio am ryw amgylchiad i ryw berson. Ac yn y blaen. Nawr, wrth gwrs, does dim byd o'i le ar hynny, ond allwch chi ddweud ar un lefel efallai mewn ambell i achlysur felly, dwi ddim yn costio dim, dwi ddim yn mynd â chi i'r frwydr ysbrydol. Ac mae'n llawer i gwrdd gweddi, beth sydd â chi yw'r rhestr hir, gweddiwch am hwn, gweddiwch am y llall, gweddiwch am hwn, ond dyw hwnna ddim yn brwydro gyda'r arglwydd mewn gweddi. Dwi ddim yn galw arno fe i ddod lawr i ddelio gyda ni, ac iddo fe weithio yn argyhoeddi ni o'n pechod ni, ac i'n tywys i'n agosach at Grist. Dwi ddim yn gweddio'n dair yn erbyn pechod a'r byd, dwi ddim yn gweddio'n dair yn erbyn gwaith yr un drwg. Mae yna le i'r eglwys i Gristnogion yn bersonol ac yn gyhoeddus, i ddod yn ôl i weddio, ac i weddio gweddiau sydd yn costio efallai. Falle fydd yn costio frwydr fydd yr un rhwg yn ymosod yn sicr. Falle fydd yn costio unigrwydd, blynyddoedd o unigrwydd gan yr eglwys hyd yn oed, fydd yr eglwys yn troi cefn arnoch chi. Ond chi'n gwybod beth dyna'r gost ambell waith i fod yn ffyddlon. Eich bod chi'n fodlon ac yn barod cerdded ar y hyd y llwybr unig honno. Dyna'r gost ambell waith. Falle bod ni'n mynd i colli mas mewn sawl ffordd, ond os yw y ble ddylsen ni fod, dyna beth mae'r ail yn dweud, dyna angen ein dyddiau ni, dyna beth sydd angen ar ein hoes ni, na fydden ni'n dod nôl i weddio fel hyn, gweddiwch y byddai'r arglwydd yn eich gwneud chi'n sanctaidd. Geilw'r ail arnom i ddarllen gair Duw yn fwy ac yn well, yn amlach. Ac i wrando ar bregethiad y gair a'r air Duw, un sydd yn ffyddlon. Newch yn siŵr bod yr pregethu yn ffyddlon. Newch yn siŵr bod yr addoliad yn yr eglwys yn ffyddlon, yn barchus, yn bir ac yn sanctaidd. Geilw rael arnom i ofalu am ein myfyrdodau a chymdeithas ar arglwydd. Newch yn siŵr eich bod chi'n cerdded yn agos gyda'r arglwydd ac yn siarad ag ef yn gyson. Mae yna angen disgyblaeth i osod amser o'r neilltu i wneud hyn. Ond nid oes na. Mae angen i ni edrych ar ein dydd ni a gosod amser o'r neilltu i ddarllen ei air, i weddio ac i fyfyrio ar ei air. Mae angen i ddisgyblu'n hun i siarad ag ef trwy gydol y dydd, pan ni'n gweld y coed, y ceiau a'r blodau. Bydd angen i ni i ofyn i'r arglwydd, helpa fi bob tro dwi'n gweld blodyn, i gofio am dy fawrydi ac i gofio am aberth Crist.
ac i ddod ato fe, ac i siarad ag ac i ddiolch iddo fe yn aml, ac i ddiolch ac i glodfori fe, ac i siarad amdano fe ag eraill, am fod fyna, ac i ddisgyblu'n hunan gyda'r oedfawn yn y capel, os yw'r eglwys yn ffyddlon, bod ni'n neud yn siŵr bod ni'n mynychu eglwys sydd yn ffyddlon, ac yn sanctaidd ac yn tywys chi ar hyd y llwybr cul sydd yn ysbrydol ac yn gywir, ac yna pan i chi yno bod chi ddim yn esgusodi'ch hunan o'r cwrdd gweddi a'r cwrdd y pobl ifanc a'r oedfa'n ar y sul, bod chi'n ac yn rhoi eich hun yn ffyddlon i wasanaethu'r arglwydd. Yn cymryd ymdrech ond yw e. Disgyblaeth i osod amser o'r neilltu i fod fel hyn. Yr rhai a fedrant ddeall yr amseroedd i wybod beth a ddylai Israel ei wneithir. Dyna beth sydd angen. I ni ddeall yr amseroedd ac i wybod beth ddylem ei wneud. Beth ddylsem ni ei wneud yn yr oes i ni'n byw ynddi. Ac yna i ofyn i'r arglwydd, helpa fi i sefyll mewn ffordd nad yw yn gnawdol, nad yw yn llawn balchder, nad yw yn feirniadol, ond ei fod yn gadarn ac yn llawn dirnadaeth ac yn raslon. Dduw graslon gwna ni yr hyn dylsem ni fod. Yn rhai a fedrant ddeall yr amseroedd i wybod beth a ddylai Israel ei wneithir. Gadewch i ni weddio. Nawr bydde di ras yn harglwyd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi o hyd byth. Amen.